Atongoi kuma Kitui nĩmakũlya matambya ma mĩtũkĩ moswe kwĩtaana ekali ma Kitui kya ĩtheo na nyamũ sya kĩthekanĩ ila siendee kũmanyamasya. Aa measya kĩsio kĩĩ nĩkĩkũsĩĩe mavithũkĩa ma nzou ila siũwetekana ta syanangĩte lĩu na malĩ yoo vamwe na kũtuma angĩ matoloka kwoo. Vala mũtongoi wa aka kaũntĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, aineenea kũya Kanzikũ wakũlya mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ ii sya kĩthekanĩ kwosa matambya ala maĩlĩte kwa mĩtũkĩ. Onesmus. Nenda tũthi kwa mĩtũkĩ. Ene nthĩ kuma wodinĩ ya Kanzikũ ĩla ĩ Kitui kya ĩtheo nĩmaendee nĩ kũnyamaaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ syĩ vo nzou kuma mũtitũnĩ wa Tsavo, vala maendee na kwĩkala na wia. Atongoi kuma vaa kaũntĩnĩ ya Kitui matongoew'e nĩ mũtongoi wa aka Doctor Irene Kasalu nĩmaweta no mũvaka vethĩwe na ũsũngĩo wa kũtũa, vala Kasalu waweta kana nũnathakisye mũtalatala mbungenĩ wa kwenda ũsũngĩo kuma kwĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS wa nĩkĩ ene nthĩ ma Kanzikũ na mawĩthyũlũlũko mũtitũ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa Tsavo maũnyamaaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Wiki ilĩ nzelu ndanatũla namba ũvi, ĩla nyamũ ĩtawa recess, twamba ũthũmũa, tũkamba ũvinga mbunge tũwe kũu kwĩ ene nthĩ. Nĩnĩneekĩie mũswada, nĩneetya statement. Na ya ministry ya wildlife ĩtũtavye nĩkĩ andũ ma Kanzikũ, andũ ma Ĩkũtha, andũ ma Mũtha, andũ ma Endau, andũ ma Mwingi Central na andũ ma Mwingi North mothĩnw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Nĩnĩnatwaie statement. Naasya nĩtavw'e nĩkĩ? Na twasyoka nĩngũthi ũnengwa ũsũngĩo, na nanengwa ũsũngĩo nĩngũkũmũnenga ũsũngĩo. Nĩkwĩsya kwĩthĩa ĩvinda nĩvikie, andũ ma Kanzikũ na andũ ala maũthĩnw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ mekĩiwe waya mekale nesa ta andũ ala angĩ. MCA wa Kanzikũ Kyalo Kĩmũli nake nĩwenda wia wĩkĩwe mũtitũnĩ wa Tsavo kũsiĩĩa nyamũ sya kĩthekanĩ syeke umaala Tsavo na kũthokoa ene nthĩ ma Kanzikũ, vala andũ kauta mowaĩtwe na angĩ makathamw'a kwoo. Kwatana na Mheshimiwa Kaki, mũsisye mwĩtondolea nzou ata itũthĩnĩte mũno na syatũae andũ maitũ. Oyu tũũneena andũ aa nĩmatukĩwa na andũ ma ngalĩ wa Kĩtũvĩ tĩsĩ menũkanga ata nũndũ nzou mbano syovo. Ekanĩ tũthiĩthĩa na maseti syĩ lamba, nzou syĩ ku, na bado andũ asu nĩmaũtukĩwa, tĩsĩ menũkĩla va. Kĩla kĩtũemeea andũ ma Kanzikũ nĩ kĩmwe tũkũkũlya walika, watw'ĩka ngavana, ũthi wavikie na ũtũtethya nakyo. Kĩla kĩtũemeea andũ ma Kanzikũ nĩ insecurity ya wildlife conflict ya nzou. Nzou nĩtũthĩnĩte andũ ma Kanzikũ na ĩkowa andũ ma Kanzikũ. Security ndĩ ndoketinĩ ya kũta MCA kana ta ngavana. Lakini ngũkũlya nũndũ oyu wĩ nũ share National Assembly. Nenda ũtũtaanĩ na nzou ii syemee Kanzikũ, kenda nzou ii syĩ katika ndoketi ya Kitui County, kana ya MCA kana ngavana, wĩthĩa tũsumĩte va? Ene nthĩ meweta kana mĩũnda yoo nĩyanangĩtwe mũno nĩ nzou na mekalaa na wia. Wenda ndiuma vano, ũkĩwa ve nzou yanga mũndũ. Wenda, oyu tũneena ve kĩkoyo kĩe mũndũ ova. Iso ĩrĩ, vaa Kĩtũvĩ, kũ nenda kwasya ata, twĩ na thĩna mũno, mwingĩ mũno vyũ wa wildlife, kana wa nyamũ sya kĩtheka. Ve waya ũtw'ĩkaa, ndyĩsĩ ala maleaa wĩkĩwa ngalĩko ĩna naaũ. Sisya ũtwanĩlokie, asu masyaa waya ũsu ndũkekĩwe, waya ũsu wĩkĩwe, tekothĩnw'a nĩ nzou. Nzou ila syũtũthĩna syĩsĩlaa mũvakanĩ wa Kanzikũ na National Park. Wĩsĩlaa Mũtha. Kũ kindly, enda ũ intervene, kwata na Mheshimiwa Kaki, waya wĩkĩwe, andũ maitũ ma Kanzikũ mekothĩna. Andũ ma Kanzikũ nĩmathĩna mũno. Ndilivoti ya Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, kuma Kanzikũ, nĩ Onesmus Kyalo.